Kua taka a roto, kua puku te rae, kua māharahara kau. Koia nei ētahi o ngā kare ā-roto e rērere haere ana i te tarahiti ā-iwi o Uenukukōpako, i te kitenga ake kua tūkinohia tā rātou papa kāinga i Rotorua e whakawhanakehia tonuhia ana. I tōna tikanga ka huakina ngā tatau ki ngā whare 15 o te papa kāinga nei hei te ihu o te tau hou. Hoi, nā te hē o te whio rehume ka takaroa kē. Kei a Te Ōkiwa McLean te whānuitanga atu. Tōna tikanga koinei ngā whare hou o te iwi, engari koinei te hua o ngā mahi pōriro a te ringa tāhae. Kei te tino mamae nga whakaaro, te manawa, pokokohu ana ratou. E tū ana ngā pihi o ēnei kuia o Te Roro o te Rangi me Ngāti Uenuku Kōpako i ngā mahi tūkino ki tēnei papakāinga. Hāunga ngā tāmitanga ki ngā whare, me koke whakamua tonu te haere. Kia mutu pai ai kia noho he tāngata ki roto i ngā whare, katahi ka, ka āta tau te manawa o te iwi. The spring was all rusted out inside so I replaced that. Inamata nei kua taiapatia te whanaketanga, ā, kua toro hoki te ringa ki te whakatū kāmera tūmatanui, tūmataiti hoki, kia kore ai a muri e hokia. It being quite significant when you look at 13 homes were broken into the same way, jimmied the window, and of course when you look at only a a stove and a dishwasher was taken out of the homes, but looking at it the day that we came in the morning, they had everything ready to be taken. Kotahi te tangata kua mauherea me te aha kei mua ia i te Kōti ā-Rohe o Rotorua ināia tonu nei, ka mutu kua whakahokia atu ētahi rawa ki te iwi tonu. Kei te tino mamae mō nā mea kāre anō kia, kia whakahokia mai, ka pai, ka mau te tangata o ngā tāngata rānei nā rātou i mahi tēnei mahi. Ko te āwhero ia kia huakina te papakāinga hei te kohitātea e tū mai nei, engari nā ēnei tūkinotanga ka tōmuri te tuwheratanga ki te marama o Poutū-te-rangi. People are desperate out there, our whānau are desperate for housing, they're all in emergency housing that we want to house. You know, we want to create an environment for our, for our people, a safe environment. Kia mutu pai ai nā whare, koina te taima mō tātou hei harikoa mō tō tātou iwi, mō tātou hapū, mō ngā mea ka noho i ngā whare. He papakāinga hei āhurutanga mō ngā uri o Uenukukōpako, e eke ana te kōrero mate kāinga tahi, ora, kāinga rua. Te Okiwa McLean, Te Karere.